Añárar wokto aigiyé goi. Ehón Arkanot zaiyaré noóile añáráttu zinda táa foribó, noóile añáráttu cóhid ówa foribó. Rasta beggún bon ói giyé goi, ekkán rasta kúla asé. Juddo jahad gorá foribó de yían. Juddo jahad nogorí, añárar góror azad ó añára nofaiyúm, añárar dinor azad ó añára nofaiyúm, añárar koumor azad ó añára nofaiyúm. Añárar Islam añárar hátottú zaibói. Étolla Ruáingga báiyain ókkol, dec zendila hók báñgi zaibói zogói, mogor dec banaibálla kucíc goró. Dec lará óiyaré hótom ói zaileyó decoré banaibálla kucíc goró, decottú dure zaibálla kucíc nogoijjó. Decor mazé lará óile cánti aibálla kucíc goró, nizor foroz adai goró. Decor mazé hái nofaille hái faribálla kucíc goró, ham hozza goró. Decottú baáre zaibálla kucíc goríba, nizor fet bóraibálla, nize tuañ goríbálla, deikkó to kenor. Suizarland nangor mazé zedún manúic moijjé 50 zon, ére sobse beci moijjé de Falastin 19 zon. Irakor, Jordanor, Arob, Pakistan, Bangladec beggún moijjé. Nizor dec tákiyaré, nizor decor torkila no báfe ítara. Nizor decor gorib gonda maincór dóilla ítara táiyaré decoré tuañgor goríbálla no báfe ítara. Nizor decor larái óiye, larái yián keéngorí cánti goijjúm, yiánolla no báfe. Ene nizor beçi uwa fua uwa loiyaré kaferor decor mazé giyé goi. Cánti loibálla, nationality loibálla, gom gom jinis háibálla. Aijja tarare Juma mazé zaiyaré brush gorí di. Aijja zodi decor mazé táito, madari decot táito, nizor egana gucír fúañti táito, waiccá táito, nizor decor mazé laré ók, gorib ók, ferecan ók, nizor decoré no cúri zodi aijja decot táito, beci aramot táito. Etolla báiyain ókkol, nizor dec gorib óile tuañgor óibolla kucíc goró, nizor decor larái óile cánti óibolla kucíc goró. Toi ekkene kaferor decor mazé hánda gussá háibolla no zaiyó. Endilla óibo. Zedún añárar báiyain Suizarlandor mazé cóhid ói giyé goi, ínolla tuáñra dua goró, ínolla dua goró, ín beggún cóhid óiye, ínolla dua goró. Dec sáriyaré, koum sáriyaré zaibálla kucíc nogoró. Ó báiyain ókkol, añára Arkanottú aiccí de, Arkanot zaibálla. ہم لوگ ارکان سے آیا، واپس ارکان جانے کے لیے۔ دلوقتي أنا كل ناس يجي من أركان عشان رو أركان مرة تاني. هنا ما فيش فايدة ولا حاجة. هنا ما فيش شيء. إذا أنا 50 سنة هنا في سعودية، يمن، عرب دولة، إيش في فايدة؟ أنا عربي، أنا أركاني مسلم، أنا في دولة، أنا شيء، كل شيء. أنا لازم رو مرة تاني. زي حضرت محمد صلى الله عليه وسلم يجي من مكة، من مدينة مكة. عشان كده أنا كلام كله برماوي. لازم رو أركان مرة تاني. لازم فكر هذه كلام. You come back, you come from Arkan to go back Arkan again. Arkan is our heart, Arkan is our body, Arkan is our native, Arkan is our home. You have to establish our Islam religions in Arkan. You have to back Arkan to live with our generation. It is our duty. ကျွန်တော်တို့ အာရကန်က လာတာ၊ အာရကန်ကို ပြန်သွားဖို့အတွက် လာတာ၊ အဲဒီမှာ နေဖို့အတွက် လာတာ၊ သူတစ်ပါး တိုင်းပြည်မှာ တောင်းစားဖို့ နေဖို့အတွက် လာတာ မဟုတ်ဘူး။ အဲ့ဒါ ခင်ဗျားတို့ အားလုံးမှာ၊ ရိုဟင်ဂျာ ညီအစ်ကို မောင်နှမ အားလုံးမှာ မှတ်ထားရမယ်။ ہم لوگ ارکان سے آیا، واپس ارکان جانے کے لیے، پاکستان لالو میں بھیک مانگنے کے لیے نہیں، سعودیہ کلو 14 نکاسا میں بھیک مانگنے کے لیے نہیں۔ ہمارے پاس بھی دیش ہے، ہمارے پاس بھی قوم ہے، ہمارے پاس بھی دین ہے، ہمارے پاس بھی وطن ہے، ادھر میں جانا پڑے گا۔ یہ چیز کو ہمیشہ دماغ میں رکھنا پڑے گا۔ ہمارا وطن کے لیے، دین کے لیے، ہمارا جنریشن کے لیے ہم لوگ کے پاس جدوجہد کرنے کا وقت آ گیا۔ سب راستہ بند ہو گیا، ایک راستہ کھلا رہ گیا، وہ ہے جدوجہد کرنے کا راستہ، اپنا وطن کے لیے، اپنا دین کے لیے، اپنا جنریشن کے لیے۔ ကျွန်တော်တို့ မြန်မာနိုင်ငံက လာတာ၊ မြန်မာနိုင်ငံကို ပြန်သွားဖို့အတွက် လာတာ။ သူတစ်ပါး တိုင်းပြည်မှာ နေဖို့ တောင်းစားဖို့အတွက် လာတာ မဟုတ်ပါဘူး။ ကျွန်တော်တို့ ကျွန်တော်တို့ နေရပ်အတွက်၊ ကျွန်တော်တို့ ဇာတိအတွက်၊ ကျွန်တော်တို့ religious အတွက်၊ ကျွန်တော်တို့ ဘာသာအတွက်၊ ကျွန်တော်တို့ ညီအစ်ကို မောင်နှမအတွက်၊ ကျွန်တော်တို့ ကျွန်တော်တို့အတွက် ကျွန်တော်မကြိုးစားရင် ဘယ်သူကြိုးစားမလဲ။ အဲ့ဒါကို စိတ်နဲ့ ခေါင်းထဲမှာထားပြီးတော့ ကျွန်တော်မှာ ကျွန်တော်အာရကန်ကို ပြန်သွားပြီးတော့ လွတ်လပ်ရအောင်အထိ တိုက်ပွဲဝင်ရမယ်။ အဲ့ဒီစကားကို ကျွန်တော် ခဏခဏပြောနေတာပါ။ আমরা ওখান থেকে আইছি, আরকান থেকে ওয়াপেস আরকানে যাবার জন্য, অন্য জায়গা মা থাইবার জন্য ন। এই কথাটা আপনারা মানি রাখিবা। এই কথাটা হইবার জন্য আমি আইলাম। ကျွန်တော် အာရကန်က လာတာ၊ အာရကန်ကို ပြန်သွားဖို့အတွက် လာတာ။ ဩစတြေးလျ၊ ဂျပန်နဲ့ ဥရောပတိုက်နဲ့ အမေရိက၊ ကနေဒါမှာ nationality ယူပြီး bargain လုပ်ဖို့အတွက် လာတာ မဟုတ်ပါဘူး။ အော်ဖို့အတွက် လာတာ မဟုတ်ပါဘူး။ နားလား၊ ကျွန်တော်တို့ ရိုဟင်ဂျာပဲ။ အာရကန်မှာ သွားပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့မှာ သေရမယ်။ အာရကန်မှာ သွားပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့မှာ ရှင်ရမယ်။ Añárattú ekkán rasta asé, rasta beggún bon ói giyói, Arkanor zominot zaiyóre, noóile añárattú juddo jihad gorí, noóile cóhid ówa foribó, noóile añárattú zinda ówa foribó. Arkan añárar. Añárar hók, añárar zobin, yiánor uore añárar din, añárar generation, yiánor uore añárar hók asé, hók adai gora foribó. Moge zendilla marer, endilla añárattú mara foribó. Moge zendilla juddo jihad gorer, añárattú endilla gora foribó. Arkanor basinda, Arkanor musolman. Cúno, cúno báiya, añárar dec Arkan. Arkanor basinda, Arkanor musolman. Cúnar dec gán sári tuáñra hoçé roila, decor bagan cúri tuáñra hoçé roila, decor bagan cúri tuáñra hoçé roila. Handi handi dhakar Arkanor bagan. Arkanor basinda, Arkanor musolman. Cúno, cúno báiya, añárar dec Arkan. Arkanor basinda, Arkanor musolman. Cúno, cúno báiya, añárar dec Arkan. Arkanor basinda, Arkanor musolman. Arkan decot accíl añárar badcáhi, gulamit fori añára forailam azadi, gulamit fori añára forailam azadi. Musolmanor gulam ói gil goi hukmuran. Arkanor basinda, Arkanor musolman. Cúno, cúno báiya, añárar dec Arkan. Arkanor basinda, Arkanor musolman. Cúno, cúno báiya, añárar dec Arkan. Arkanor basinda, Arkanor musolman. Kedi banai raikké añárar baf báiyore, zulum sitom gorer maiyafuaindor uore, zulum sitom gorer maiyafuaindor uore. E zulum dekí añár fari zar goi dillán. Arkanor basinda, Arkanor musolman. Cúno, cúno báiya, añárar dec Arkan. Arkanor basinda, Arkanor musolman. Cúno, cúno báiya, añárar dec Arkan. Arkanor basinda, Arkanor musolman. Allar nobir sirot añára forai gilam, Allar nobir rasta añára cúri dilam, Allar nobir rasta añára cúri dilam. Zolil hár ói gilam, cúri nobir forman. Arkanor basinda, Arkanor musolman.